Kasala don burst o! NLC talk say fuel fit enter 1,000 by December. My people, if una never subscribe to our YouTube channel, gbigi gbigi gbigi, go subscribe now o. And as you dey subscribe, no forget to turn on that notification button wey you dey get ogbonge gist, correct update. Na so we see am today o. I don come for today. I don carry una go there. Make I carry una go the highlight. My people, as I talk am for highlight, na so I bring am come for una o. Hope say una don dey ready una Legacy Benz, because this our Legacy Benz, e go carry us go where we know. We go use this our Legacy Benz waka to our own destination, because as e dey be now, kasala don burst. Because NLC, wey dem dey call Nigeria Labour Congress, don talk say fuel price fit reach 1,000 by December. My people, we don dey cry before say how dem go just increase fuel price. Dem no even bring am to the house so that person go prepare. They just increase am once. From 180, na so e run gbidigbidi. E run carry agbada gbidigbidi, come go enter 500. Na be say some stations still dey sell am 500 o. Some even dey sell am 600. Some dey sell am 700. My people, if you dey use 100 naira dey go house before, e go don turn to 200. If you dey go 200 before, e go turn to 300. This one good. Anyway, we remember our president wey talk say he wan remove fuel subsidy, like make e just comot. And as e just dey talk am, na so Nigerian National Petroleum Company, all of them just gather say, ah, as e don talk am, make we just increase our fuel price o. Na so they say carry fuel wey be 185, they carry am, they run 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 gidi gidi gidi, carry am go reach 500. Since then, people dey complain, everybody dey cry. Now NLC don talk say if this man no talk say make dem remove fuel subsidy, ah, problem go dey o. So therefore, dem wan go on one heavy strike on Wednesday. Say during that strike go make dem rethink, come say, ah, okay o, the people dey suffer o, no wahala, we go reduce the price. Now na NLC national president, wey dem dey call Joe Ajaero, e talk say if private individual no go fit invest for this fuel matter, dem no fit do anything for oil sector. Say, ah, say that one mean say this fuel sef, e go go high, na so e go dey increase, e go dey increase, e go dey increase. So my people, e come talk say until refineries wey dey this country Nigeria, wey dey Port Harcourt, all those ones wey no worry, wey dem no dey work, so say until dem start to dey work, na that time we go fit enjoy am. But as e be so, say subsidy come dey on top, ah, say people no go wan invest for oil sector, and that one go just cause damage. My people, if you know, as I talk am for before, if you never dey do exercise, make we ready do exercise o, because this one so, we wan dey waka, dey jump, dey go, dey leg am anywhere leg am, we go dey leg am dey go. Na so we see am o. Na the latest update na I dey give una so. Make una no forget to like and share this video. And as you dey like and share this news, no forget to drop your comment o. We wan know wetin you think concerning this thing. We wan know, so make sure say you drop your comment. And as you dey drop your comment, no forget to tell person so that who dey comot for house go know how e go take strategize, put better money for your pocket o, make you no go dey stranded for road. My people, una do.